Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman semuanya, kembali lagi dengan Bang Channel. Kali ini kita hunting seperti biasa di pusat oleh-oleh Ekasari. Oke, di sini kebetulan kita kedatangan Tunggal Jaya Jedha ya, CP5 yang terbaru yang kemarin rilis ya, belum lama ya. Oke, jangan kemana-mana, tonton terus sampai selesai. Tapi sebelumnya jangan lupa like, comment, subscribe, and share agar channel saya semakin berkembang. Oke, yuk selamat menyaksikan, nonton terus ya. Ini banyak bocil ya yang lagi pada nungguin ya, kemungkinan TO habis maghrib ya, TO nya habis maghrib teman-teman semuanya, TO habis maghrib ya. Ini saya juga sama anak saya habis abran aja ya. Oke teman-teman, ini TO habis maghrib ya. Ini mau sholat maghrib dulu ya sekalian di persiapan prepare ya, Jedha, Tunggal Jaya Jedha, persiapan TO. Oke teman-teman, ini TO nya ke arah barat ya, ke arah Tanjung dan sekitarnya ya. Kalau nanti nggak gerimisnya nggak terap, kita ngoyod, kalau enggak ya enggak. Jedha prepare persiapan. TO teman-teman.
Ayan, di atas. Pero ito piling. Nah, atas. Nah,